Wel, heddi ni'n dathlu'r canmlwyddiant a hanner ar achos yma yn Hope Sila. Diolch i chi gyd am y cefnogaeth. Heddi ni'n dathlu ein pen-blwydd ein heglwys, ac yn ein haddoliad dymunwn ddathlu'n ddiolchgar ac yn llawen, ac yn ysbryd gobaith Efengyl ein Harglwydd Iesu Grist. Cyfres yw o, o, o dathliadau. Ni wedi cael uh, cinio dathlu, ni cael taith gerdded i'r fam eglwys yn yr, yn yr hen gapel yn yr Hendy. Ond heddi nawr yw'r pen llanw'r y dathliad, a mae wedi bod yn galonogol iawn i weld yr, yr ymateb, y nifer helaeth a ddath, cefnogaeth o eglwysi eraill hefyd sydd wedi dod i'n, i'n cefnogi ni. Beth i ni fel Cristnogion yw tystion i amhosibiliadau. Pa impossibles sydd yn eich bywyd chi? Mae hynna'n dod nôl i Seilo a be mae'n neud, mae'n rhoi. Chwedl John Gwilym gynne, gan roi i ti'r cyfan! Fy enaid bendithia'r Arglwydd a'r cyfan sydd yno. Geson ni neges gwych ar achlysur. Geson ni atgofion o rai cyn-weinidog, un o blant yr eglwys. A oedd yn hyfryd i weld wel, un teulu ni yma yn Hope Sila o'r plant lan i'r hyn yma. Hon yw fy fflam fach i, rhan a fy golau hi, o ie. Hon yw fy fflam fach i, rhan a fy golau hi. Fy fflam yw fflam fach i, rhan a fy golau hi, golau hi, golau hi, golau hi. Mae'n gyfnod y dirywiad gyda ni ar hyn o bryd. A wyddoch chi, mae'n anodd codi uwchlaw dirywiad. Anodd iawn, iawn. A mae llawer o eglwysi wedi ffili wneud 'ny, ac wedi cau. Ond diolch bod 'na eglwysi hefyd wedi ymladd fel chi fan hyn, wedi wneud eich gore i gadw'r achos yn fyw, cadw'r bwrlwm, cadw'r llawenydd 'na i, i fynd. A wi'n cwpla gyda un cymal bach 'to o ddywediad bach Saesneg y gall pawb ohonon ni gobeithio i weithredu fe. Yym, hats off to the past, coats off to the future. Diolch yn fawr. Ei meddwl dad, tyrd atom ni, rho yn ein genau dy eiriau di, A boed i'th ysbryd lanw'n bron, bendithia di yr oedfa hon. Peth mawr oedd, wrth gwrs, bod, um, bod eglwys Hope Seilon amlwg yn a hyder mawr yn ei, yn ei harglwydd, a, a hyder yn y ffydd, a hyder yn y canllawiau hynny sydd yn yn hebrwng ni uh, ar lwybrau ffydd. Ac mae hynny wedi dod yn glir, yn glir iawn y bore yma, um, fod Duw yn bendithio ac yn bendithio'n helaeth lle mae yna bobl yn barod i fentro a'i gymryd e o ddifri a, a phwyso arno fe. Wel, i ni'n dymuno'n dda i'r eglwys. Mae'n amlwg bod gyda hi, mae gyda hi bresennol cadarn, a hynny siŵr o fod yn mynd i fod yn hwb mlaen iddi yn hyderus i'r dyfodol. O'n i'n falch i fod yn rhan o'r uh, cyfle i gael dathliad o'r Hope Silo, fel rhywun sydd wedi cael ei geni a'i magu ym Mhontarddulais. Um, mae wastad yn, yn dda i gael cyfle i ddod nôl i'r bont a fel ni'n gweud i, i ymuno yn y dathliad. Ni'n lwcus iawn y capel yma, dyn ni ystod eang o'i drannau, pawb yn cael cyfle i gymryd rhan yn aml. Um, yeah, newydd, newydd ddod i'r capel i ni ers rhyw flwyddyn, ond mae, mae Rhys wedi cael siwr, siwr gyfleoedd mewn cyfnod byr, a mae fe'n argoeli dda tua'r dyfodol. Ti'n joio yma hefyd? Ydw, diolch. Ni'n meddwl am yr, yr emyn ola nawr, saif ein gobaith yn yr Iesu, a dyna ble mae'n gobaith ni. A dod ni'r giren ar yr hysbysfwrdd tu fas hefyd, saif ein gobaith yn yr Iesu, a fel ni wedi dod i ar, yr, ar y daflen, Iesu Grist, yr un a Duw ddoe a heddiw ac am byth. A clod i Dduw am yr am ffaith bod ni wedi gallu dathlu fel hyn yma heddi. A ni'n diolch am y bendithion ni wedi cael ac i'n edrych mlaen i'r dyfodol uh, gyda Duw wrth yn ochr ni.